أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح أقفال القلوب بمفاتيح أنوار الغيوب وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم جماعة المسلمين. Ka lisilaamuyaa kontoŋ, ka musulimoolu kontoŋ. Konotodiyaa beteyaata, hani a te moolu nafaa la, niŋ ite ye a miira a be i nafaa la le. N be diyaamu la fo moolu si ɲiniŋ kuwo loŋ, moolu si silaŋ kuwo loŋ. Adamadiŋo, kuu fula be keriŋ, boroo buka i kanandi ɲiŋ doo silaŋo ma, a ka laa i kaŋ ne. Ɲinimbaliyaa buka i bali ɲiŋ doo kayiroo la, a ka futa i ma le. Ɲinimbaliyaa buka moo fondi muŋ ne kayiroo la. Hadamadiŋo, i si i dahaa feŋ ɲinoo la, i loota moolu ye kayiroo miŋ bundaa la, hani i maŋ a ɲini, Ala ye wo ke i ye le. Hadamadiŋo, kana a bori kaatu a ye i soto le. Niŋ i la baluwo ye masiiboo miŋ laa moolu kaŋ, i be i faŋo le ma wo la, a be ke la i la le, hani i borita a ma, a be i soto la le. Wo tuma hadamadiŋolu, i si i wakili, feŋ te moo bulu, feŋ maŋ moo baluu, wandoo le ye i baluu. I ka miŋ domo, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. Miŋ ye a diyandi, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. I ka miŋ miŋ, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. I ka miŋ siti, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. I ka i laa miŋ kono, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. I ka bula miŋ kono, miŋ mu i taa ti, a dooyaata. Minnu ye wo bee kafu i ye ɲaama, wolu maŋ faa. Niŋ i ye wo loŋ doroŋ, hadamadiŋo miŋ ye moolu balundi, faa be a yita wo le. Hadamadiŋo miŋ ye moolu balundi, faa be a yita wo le. Hadamadiŋo, i la baluwo i faŋ daŋ furee ti. Niŋ i la baluwo ye moolu kunnafaa, i ye faa. I la baluwo taa dulaa te a la, i fanaŋ be kunnafaa la le, i be faa la. Hadamadiŋolu bee be ɲina la i la. N be miŋ yitandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti. Moolu ye wakiili, i ye i faŋ tu jee. Moolu minnu ye i faŋ tu jee, itolu la kuwo i loota a la, wo le ye itolu balundi. I fanaalu ye i faŋ tu jee, minnu be i balundoo la, miŋ ye wolu ɲaabo, wo ye i fanaalu ɲaabo, i ye taa ɲoŋolu balundi. Niŋ i ye ɲoŋolu balundi, i la baluwo si ke baluu ti, Ala ye a be loo la le. Ali ali hakiloo tu, karannaalu fele, i ye a karaŋo maŋ loo jee. I lafita i diŋolu doroŋ ne ye karaŋ. Biriŋ i ye a ŋaniya i faŋo ye, i la karaŋo meeta ɲaa wo ɲaa, niŋ moo fiŋ ne mu i ti, moo koyi le wo ye i karandi de, kaatu kiilaa maŋ ke moo fiŋ ti. Wo tuma i si a loŋ, duniyaa kono wandoo le ye ite ke noo lonnaa ti. Niŋ wo nte, wo le ye karammoo ke noo lonnaa ti. Wo tuma niŋ ite fanaŋ maŋ londoo bondi noo i yaa kono, i ye a dundi noo wandiyaa to, i ye a bondi naŋ wandiyaa le, i ye a dundi i yaa kono, ite ye a londoo te loo la wo to, i nii ti jee to. Kaatu i mu tiɲaarilaa ti, i ye a tiɲaa i faŋ ne ma. Moolu si londoo soto, bari i te a soto la ite la. I maŋ feŋ ŋaniya, fentaŋolu fentaŋyaa ye bo i kaŋ. Biriŋ tumoo miŋ na, i maŋ wo ŋaniya tumoo miŋ na, a ko i ye miŋ ŋaniya, wo le mu ɲiŋ ti, fentiyaa ye ke i taa ti. Biriŋ i ye wo ŋaniya doroŋ, Ala ko i ye ko, miŋ ye ŋaniyoo bondi, i ye a dii tanoo la, ŋa wo le so, miŋ ye a tu i faŋ bulu, ŋa i bali le. Ala te moolu bali la, ite kayiroo ko feŋ ti, feŋo ko minnu ye. Tili wo tili i be i barandi la doroŋ, feŋo be funti la wolu kono. Bari ite ye miŋ kafu ɲoo ma, Ala be wo taa la fo a ye a baŋ tak, i ye tara ɲinindiroo kono, anduŋ soorilaa te hina la ite la. Kaatu Ala la sooroo ɲaa wo le sawunta i la, i lafita a ɲini la moolu bulu. A ye a dii i la, i ye a ke miŋ ti, wo le mu a ɲaabo. Moo wo moo, i si i hakiloo tu. Niŋ i ye feŋ feŋ soto, a nii, niŋ i ye a nii, i ye ite le tu a kono. I maŋ feŋ dii moo la ko i faŋo. I be feŋo soto la a nii, Ala ye tu ite bulu, a nii, ite ye i faŋ dii moolu la. Niŋ ite tarata moolu bulu, moolu ye ite muumee taa, i ye moo miŋ ye a baŋ i bulu, i ye Ala le tu i bulu. I ye a soto, moolu ye a dii moolu la fo moolu ye a baŋ i bulu. I la wo baŋo kana i nimisandi. Wo luŋ ne miŋ te baŋ na i ye a dii i la, kaatu i ye Ala le tu i bulu. Miŋ maŋ jiki Ala la, wo buka a bee dii noo moo la. Adamadiŋolu, i si i hakili tu, i ye tooroo fayi moolu kaŋ, i be i faŋo le ma. I ye kayiroo fayi moolu kaŋ, i be i faŋo le ma. Adamadiŋ wo adamadiŋ, duniyaa kono, Ali ali hakkiloo tu, ali santo. Ali ali hakkiloo tu, ali duuma. Ali ali hakkiloo tu, ali taaɲoolu tu. Ɲiŋ saboo le be keeriŋ. Minnu be i santo, i niŋ minnu bi taa to ɲoo la, aniŋ minnu be i duuma. I kana taki santonkoolu la, kana duumankoolu, kana i doro. I niŋ minnu bi taa la, kana i fantambindi i la. Hadamadiŋo si hakkiloo tu duniyaa kono. Moo wo moo kana duuma topoto, santo topoto. I ye miŋ ke santo, i be wo le ke la i duuma. I be miŋ ne i taaɲoolu ye, wo taaɲoolu taaɲooyaa ɲiiɲaa, ite saabu la, wo le be a tinna duniyaa kono niŋ i bi jee, a ɲiiɲaata, niŋ i ti jee, a be ɲiiɲaa la. Moolu si wo loŋ i ye a tankeneyaa. Ɲiŋ muumee bee mu duniyaa le ti. Niŋ i ye a moyi suutiyoo, i ye moolu lelu mara, alikaaloo, i ye moolu lelu mara, wo duŋ te ite ti. Seefu kantoŋo, i ye moolu lelu mara, peresidaŋo, i ye moolu lelu mara, feŋ wo feŋ i ye moolu lelu mara. I ye miŋ soto bee le lafita a la, i la a soto ye bee ke a ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ te ke hadamayaa timma la, fo luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, Ala ye i so miŋ na bee ye a loŋ ko, i ye a duŋ kaari le bulu, bari m bee le taa mu ɲiŋ wo ti. Niŋ wo sotota i la, i taa le be i bulu. Niŋ wo maŋ soto, wandiniyo le be i bulu, i be a buusi la i la. I bala maŋ faa, i ye minnu bala a la, Ala bala te faa le, ka a buusi i la. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, Ala maŋ moo tooɲee. Niŋ i maŋ i faŋ tambindi Ala tooɲee la, Ala te i tambindi la i la tooɲeeroo la. A be i joo la i la tooɲeeroo la le. Moolu si ɲiŋ loŋ i ye a dankeneyaa. Kiilaa ko, innama diinu nasiha, diinoo mu konoto diyaa le ti. Moolu ŋaniyoo si ɲiiɲaa, i konotoo si diyaa. I baabaa ɲininkaa, i ko a ye nasiha, a ko hiyajatul hajji anil mansuhi lahu. Ka niŋ i baa kafu ɲoo ma, i konoto diyaata miŋ ye, i ye a diyaa a la. Wo le ye a tinna, Ala lafita a la, kiilaa lafita a la, diinoo lafita a la. Kaatu ɲiŋ bee tu duniyaa taaɲaa, m bee ŋa wo karaŋ wo to le. Wo si ke noo, bari Ala be moo daameŋ to, wo le mu a ŋaniyoo ti. Niŋ luŋ miŋ na, duniyaa ye a ke miŋ ye, ŋa wo le fo. I ye a ke miŋ na, i ye wo le fo. Bari i maŋ a ke miŋ na, wo ye ke i taa ti. I maŋ a ke miŋ ye, wo ye ke i taa ti. I te a ke la moo la. Wo be soto la ɲaamiŋ ɲaama, wo le mu ŋaniyoo ti. Feŋ wo feŋ niŋ Ala ye a laa moo kaŋ, a maŋ a koŋ. Feŋ wo feŋ niŋ Ala ye a ke moo ye, a maŋ a kaŋ. Bari Allahu taala ye ite kanu le. Luŋ miŋ na Ala ye miŋ bee ke moolu ye, wo bee diyaata ite ye wo moolu ti. Ite le taa mu a ti wo moolu ti. Ala ye ite kanu le, luŋ miŋ na Ala ye feŋ feŋ laa hadamadiŋolu kaŋ, i ye wo koŋ, i bala faata, i dewunta, wo tambita moolu la Ala ye a laa minnu kaŋ. Wo luŋ Ala ye ite kana wo masiiboo ma le, wo masiiboo Allahu taala ko ite saabu la le, Ala be a bondi la moolu kaŋ niŋ ite duwaata. Moo miŋ maŋ lafi masiiboo ye baŋ moo bee kaŋ. Niŋ i ko Ala ye masiiboo bondi moolu kaŋ, Ala si a fo n te masiiboo bondi moolu kaŋ. Bari n te a bo la ite saabu la, kaatu wo te ite bala. N be a bondi la miŋ kaŋ, wo la dookuwo le mu. N be wo le joo la a la. N konto diyaa fanaŋ, n be ɲiŋ doo le joo la a la. N be moolu kontoŋ na, n be a fo la i ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.